Waalaikumsalam. Bagaimana kabarnya? Agak kurang sehat. Baik Pak, di sini saya akan melakukan teknik relaksasi napas dalam dan juga batuk efektif. Kurang lebih waktunya 10 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik. Yang pertama kita pasang dulu ini Pak. Bapak bisa minum terlebih dahulu. Selanjutnya Bapak tarik nafas sebanyak 3 kali, dan yang terakhirnya Bapak bisa mengeluarkan dahak. Tapi Bapak tarikan nafas sekarang hanya 2 kali ya Pak. Nanti yang ketiga kali saya kasih tahu. Boleh dimulai Pak. Baik Pak, untuk yang terakhir Bapak bisa mengeluarkan dahaknya ke sini, tarik nafas, tahan, lalu keluarkan dan masukkan ke sini ya Pak. Tindakan ini dicukupkan sekian ya Pak. Semoga Bapak bisa napasnya lebih lancar lagi. Semoga cepat sehat ya Pak.